Khung kechang ni jorao ama Shanti Lakshmi Devi ni yakung tolao sakbai thangni khorak bomboi ama Shanti Lakshmi Devi ni yakung ramboi yakungo momdo bati sogoi khulombai ama Shanti Lakshmi Devi ni kok thaino pinani bagai tini ang sakbai thang ma phaika tamgoi hingke जों ama Shanti Lakshmi Devi ni bosabutei 19 दफा 19 जाति hinai hinjagoi tongnai tipra sarok baksa baksa ama Shanti Lakshmi Devi no siniya o sinani bagui no baksa baksa borok khoroksa khorokni rok ama Shanti Lakshmi ni oro phayo thango ongoi tongphano koboi bokhabai samung tangya koboi bokhabai poito chaya omo haikino khoroksa khorokni tongo tai 19 दफा 19 जातिनि bisingo omo haikino tabukbo sakbai thangni bumano siniya omo haikino tongkho lukurok ama Shanti Lakshmi Devi sakbai thangni bagaiya ama Shanti Lakshmi Devi sakni tongthokmaya ama Shanti Lakshmi Devi ni je naharmung abono ongkha 19 दफा 19 जाति buni tolao klai tongmani bagai bo saradino jaigo sogoi bo 19 दफा 19 जाति no bahaikai गणतन्त्र no sbai rajtantro tuoi bahaikai sakbai thangni hano taisa phirogoi mano abono ongkha ama Shanti Lakshmi Devi ni naharmo ama Shanti Lakshmi Devi ni naharmo college jugno ro sawoi soito jugno tubunani abono ongkha ama Shanti Lakshmi Devi ni naharmo o naharmo no teino tabo ama Shanti Lakshmi Devi ni bosabutei 19 दफा 19 जाति ro joto khabaksa khe samung tanglani nangnai phaidi ama Shanti Lakshmi Devi o samung tanglayano ama Shanti Lakshmi Devi ni khokni kokno phaidi kokthai pilayano kokthai pirmano bisino chini ha tai chini dapha bthangjangnani omono ongkha ama Shanti Lakshmi Devi ni naharmo omo ani kokthaiya omo ama Shanti Lakshmi Devi ni kokthaisi hai hinino ama Shanti Lakshmi Devi o kokthaino abai mungri dihini samabai tini joto 19 दफा 19 जाति joto sara barar boccho hayung hakotoro o kokthai pinani bagino tini ang sakbai thang tini ama Shanti Lakshmi Devi ni khokbai khokrobai manai ang tini bini kok manai ang tini o kokthaino saklai manese khapanta hotai bokjong lukurok sak hamya angai tongnai rok abubo naijagoi mano ama Shanti Lakshmi Devi bai phiaba oro tekaisa tongo saklaimung Christian Hindu omo haiya omo kun kokya Christian hinai naiya Hindu siming nayo amoya mutai khaini siming nayo mutai khaya naiya omoya ama Shanti Lakshmi Devi ni bosabutei 19 दफा 19 जाति jottoni bagino bo tongo ama Shanti Lakshmi Devi Christian ni bagai kirei o phruksani bagai kirei omo hai kuno ama Shanti Lakshmi Devi ni khugo o kokthairok kirei ama Shanti Lakshmi Devi ni khokni kokthairok nongkha 19 दफा 19 जाति jottono bini bosa tamo Christian tamo Hindu tamo Buddhist tamo nini Allah jottono tongo ama Shanti Lakshmi Devi ni bosa omono ongkha 19 दफा 19 जाति te kaisa saklaimong lukurok bisas khaya ngai mano lukurok puto chaya ngai mano phiaba angni ji sakbai thangbo thangai oro dristi naiei angni ji sakbai thangbo phonokjakha ama Shanti Lakshmi Devi bai ani soyung mokolo tai ani soyung ani bukhao ani sakbai thang puila ang aro koktuma thumnan thang puruno ano puila phonogiri ma bai ang puito chawoi tabok ama Shanti Lakshmi Devi ano bini logio tonibo ang tabu bini busa bini sichu ongoi tongo tamungi hingkai sakni dormo khaya thangtanibo kuno oro hincha indra angnani krei dormo khaya thangka angke koboi bukhabai koboi tamungbai serai ke bukhano puito chawoi ama Shanti Lakshmi Devi ni oro samung tangnani nangnai haya hingke samung tangthani phano sakbai thang dolsol ongoi sak dera oi mano haini bagino koboi samung tangna thangka hingke koboi samung bai ma tangnai jodi koboi samung tangnani thangtani bo tatal buital jodi tongoi tongkha hingke sakbai thangni sak no deramung sobamung koramung ongoi mano obon bagino phaidi ama Shanti Lakshmi Devi ni kokthaino nungbo pidi angbo pilayeno amoni bagino tini saklaimung chini koktibini bukhaktei phaidi hingkai lukurok norobo naina muchungoi dong hangke chini koktibini contact number bai kerengdi norok chini koktibi bai kerengi bo ama Shanti Lakshmi Devi ni oro thangai mano tai ni kumangkha telemura hodrai sampari hado kamingo orona ongkha ama Shanti Lakshmi Devi ni tongthai o tongthai rokni jaga mungkha abono
tai norok tongthai sini ya hangkai sini kok tibai kerengdi salburung burung no sini kok tibi noni logi tongo norok kubui samung tangnani hangkai kubui samungni logi jotoni tongo faidi norok bonnai faidi ama Shanti Lakshmi Devi kubui de tatal hingke tatal kubui hingke kubui faidi norokni bukhause abo sinai tai kaisa saklai mungke kubui hinbo tatal hinbo norokno jeta ang chini kok tibi sakbai thangoi jahato ang kubui nukhaba norok kubui hini khabo wansokdi ang norokno je tabuk sai tongmani ok samani bisentei comment nangno kuno hamia comment ta khlaijadi comment hamia jodi khaika hangke abo norokni bukhawo norokni sago majra masanai jai ma Shanti Lakshmi Devi jai bubagra product kichor deburma jotono khulumka hambai।